King lagyuning higpa, amponing anak, amponing banal ay Espiritu. Amen. Ginoong Esus, at kaya punge ni Keti, ban makyabing magmasusi, king liturhiyaning misa, anting pakibat king kayong panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanako. Salamat po Ginoo, king pamikatagon sambanda ka, kaniting paralan. Salamat po king pamananam king kanakong puso, ing grasyang pagdulapan, ing kekong presensya, karing sablang makatipon ngeni, king banal mong amano, at king tinape at alak. Dinatang ko po ngeni, daralan ing kanakong kasalpantayanan, maging ko po sanang makabuklat kaisipan, king malumane mong dapat. Ibuklat yu po ing kanakong kaisipan, king banal mong amano, at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko po keka ding sablang pamangailangan ko, amano, tula at kasakitan. Maniga po ko po king kekong saup at grasya Ginoo, ban maging kong mas mayap pang tao. Pakiramdaman niyo po ing kanakong panalangin kaniting misa. Tanggapan niyo po anting may nakong hain at ibayo niyo po kapamilataning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at dayame ing tinape, anpon alak Ginoo. Saupan niyo ko sanang ibayo ke ing sarili ko. Pupurian, parangalan, at sasambanda ko po king mabilog kong pangatao. At siyo ko pungye ni Keti, king malmong arapan, kambening tula, at sayang makirake, king banal mong dulang. Yanasa. Makapasabaling kayadwanan dari, Paul Wadman, Boyet, Roderick and Rexen David, Jason and J.R. Chua, Pablo and Reynaldo Giao, Cons and Bless Apimor, Jesus Tayag, Reyna Angelet Halili, Ralph Gabriel and Ralph Gian Sabnu, Romnico and Erlinda Halili, Magtuloy Family, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Marita and Lito Paule, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Josh Hinko, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Amilu Nikdaw, Jay, Tay and Marty, Ruth and Leo, Juan and Maribel Kayanan, Frederick and Jen Castro, Junsen Paul and John Patrick Pasion, Leo and Chris Sitcharing, Irene Castro, Carlen Cruz, Jude Arnold Calzado, Marvin Sharon, Juan Paulo and Carlo Dominic Sanchez, George, Flora and Dave Tambalo, Michael and Nancy Tambalo, Sykel and Shakira Tambalo, Ariel, Aaron and Paul Sanchez, Arnold, Yvette and Jan Sales, Dolor, Heidi and Lutgarda Sanchez, Elida and Iris Sales, Bethan and Doc Sales, Krypton and Edna Sales, June, Wilma and Nazar Ray Sanchez, Louis Joyce and Kian Bancolita, Christopher and Hazel Bansil, Pete, Zenny and Crizen Manlugon, Lester and Janice Manlugon, JC James, Madonna and Lucas Manlugon, Lester and Janice Manlugon, Daniel and Corinne de la Peña, Hailey Ethan and Stella de la Peña, Ercy Sumbilio, Rolly Ocampo, Nicole Ann Diaz, Erica Bernal. Paraking malagwang kapaldanan dari, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Cherry Cruz, George Hinco, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Ernesto Mendoza, Tom Laksamana, Francis Kiambao, Minerva and Jomar Kiambao,
Esther Parungaw, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Priscilla Aguilar, Kate Villa, Orit Ofstin, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Clarita Nuki, Santiago Tayag, Richie Rivera, Joseph Gozum, Henedina Betwin, Beata Cañonero, Venedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificación Gozum, Zita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Telma Rodriguez, Joseph Ferrer, Irenea Kembao, Lydia Giao, Fernando Danganan, Carmelino Giao, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Ogedo Sahagun, Clarita Gozum, Vicente and Juanita Regala, Sophie Romero, Ezequiel Hinco, Elfleda Manipor, Alain and Minnie Lakingdanum, Eliseo and Laura Medina, Sonia Bea Aquino, Chodora Makaspak, Manuel Bustamante, Susan Santiago, Sophie Romero, Billie Jean Pineda, Len Castro, Jovencia Rivera, Annette Lakingdanum, Dominga Barbo, Aiza Suarez, Feliciano Castro Jr., Francisco Domingo Jr., Lourdes Ocampo, Cheryl Regala, Charis Din Hotian, Francia Sandig, Debbie Lim, Bert Soriano, Eliseo and Laura Medina, Let and Seng Kauleng, Miracle Claire Kabling, Mauricia Tayag, Winifrida Portajada, Eric Rago, Arnel Lakingdanum, Agapito Family, Nuesa Family, Zablan Family, Calma Family, Jackie Lu Ocampo, Maxine Cabalya, Alan and Aliana Avila, Rohel Escabillas, Ernesto Angel Jr., Justin Francisco, Lizelle Danan, Maria Teresa, and Marcelino Katakutan, Mary Frances, JB and Kin Penelope, Tanhueco, Ramon Rosales, Roderick Patdu, Abelardo Lopez. Para king kapayapan ding kaladwadari, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Yonila, Heidi, Estacio, Elena, Severino, Rebecca, Clemente, Sabina, Guillermo, Edilberto, Belen, Gregorio, Francisco, Mariano, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Yonila, Heidi, Arsenia, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Celedonio, Gertrudes, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Among Jess Mariano, Lourdes, Lucina, Ruben Sr., Ernesto, Fulgencio, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Sr., Ignacio, Carlos, Feliciano Sr., Modesta, Erlinda, Raimundo, Maxima, Francisco Sr., Crisanta, Roxanne, Benedicto, Arsenio, Maria, Alfredo, Andres, Anastasia, Maria, Jonicia, Catalina, Jesus, Roque, Macaria, Hervasio, Chudora, Constacion, Ising, Lito, Julian, Oscar, Nicole, Ben, Let, Lina, Jerry, Gilbert, Boy, Carol, Amor, Apong Justa, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Abel Sr. and Abel Jr., Rosita, Noel, Alfredo Sr., Adelaida, Emiterio, Filmer, Leonelo, Melanio, Ismael, Jacinto Jr., Carlos, Alfredo, Rosalina, Angela, Teresita, Alfredo, Virgilio, Sani, Jeffrey, Jason, Charles Jackson, Rafi, Melania, Francisco, Bernadette, Emiterio, Filmer, Leonelo, Helen, Vicente, Domingo, Romulo Sr. and Romulo Jr.,
Ursulina, Perlita, Fortunato, Virginia, Pablo, Bernabella, Wilfredo, Salvador, Beatriz, Susan, Domingo, Andres, Rosalina, Barbara, Pedro, Remedios, Vicente, Oscar, Zenaida, Jesus, Corazon, Teresita, Domingo, Ponciano, Jose, Joseph Christian, Felino, Marina, Gregorio, Elena, Cristina, Francisco, Zenaida Chamson, Osvaldo, Cesar, Luz Biminda, Alfonso, Dominador, Dante, Darwin, Carmen, Marlon, Jason, Ernesto, Francisco, Reynaldo, Erminia, Maria Victoria, Agustin, Flora, Lynette, Lolita, Carlito, Angela, Angelo, Antonio, Anastasia, Romana, at ding maldang kaladwa, king purgatorio, lalo retang alang makaga nakakarelo.
King lagiyo na ning ipa, ampo ning anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapana ning Ginoo manatili kakayungan. At keka antimurin. Kaluguran kong kapatad, pagmasusyan tayo pong ini, ing kafiestana ning Santisima Trinidad. Ing kapanwalan tamo itang Katoliko, king meto nga Diyos, dapat ating atlong persona. Manalangin tamo po na sana kapamilatan iting kafiestan, mabiyasa tang sumuyo at makipag-ugnayan king metong at metong, kitmit mong ganaka, kapayapan, ampong kababan. Malugod tayo pong anyaduan, iting malukang intensyon para kaniting kakatamo banal a misa. Ginong Jesus, bilalagme ke kami ing metong ay bang ating masabal ke kamingan, Gino pakalolo. Gino pakalulu. Hesu Kristo, liguran mo kami ang gaking kapupusan ning kekambie king krus, Kristo pakalolo. Kristo pakalulu. Ginong Jesus, itugtog me ke kami ing Espiritu Santo ning pamisan metong at lugod, Gino pakalolo. Gino pakalulu. Ing Diyos sa mayupayang tuto, pakaluluwa na katamo, at kimpangapatawad na rin kasalanan tamo. Idala na katasana, king bie, alanganga. Amen. Amen. Abe-abe tayo pong inimpuryan, ing Ginong Diyos.